Nos trajeron este iPhone 12 con problema en cámara. Como podemos ver, ahí al enfocar hace una vibración y se escucha un ruido. Así es que vamos a reparar este equipo. Vamos a instalarle una cámara original. Mira, ahí ya vamos a hacerle unas pruebas para checar que todo esté bien. Recuerda que podemos apoyarte en cualquier reparación de tus equipos Apple. Mira, ahí ya vemos que está enfocando perfectamente y ya no vibra. Muchas gracias por tu preferencia. Seguimos a tus órdenes.